Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн машинисемпе ҫӳрекен водительсене ятарлӑ социаллӑ тӳлевсемпе тивӗҫтерӗҫ. Вӗсем уйӑхсерен 4500 тенкӗ илӗҫ. Ку тӗреве Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫуркунне республикӑри тӳлевсене палӑртрӗ. Унта федераци тӳлевӗсене тивӗҫмен специалистсене регионтан пулӑшмалли пирки каланӑ. Ку йыша шӑпах васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн водителӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ҫав ӗҫех пурнӑҫлаҫҫӗ, республикӑра пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Эппин, пирӗн вӗсене пулӑшмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Тепӗр ҫивӗч ыйту – республикӑра пурӑнакансен сывлӑх шайӗ. Иртнӗ ҫулта вилекенсен шучӗ 23% чакнӑ, пурнӑҫ тӑршшӗ 2 ҫул ҫурӑ ӳснӗ. Пӗлтӗр 13 сиплев ҫуртне ҫӗкленӗ, 35 поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ, 125 ҫӗнӗ оборудовани тата 48 машина туяннӑ. Канаш муниципаллӑ округӗнче поликлиника ҫӗклеме пуҫларӗҫ. Ларура республикӑри тӗплӗ юсав программине те тишкерчӗҫ. Ӑна 2055-мӗш ҫулччен тӑснӑ. Малтан ӑна 2043-мӗш ҫулччен йышӑннӑ пулнӑ. Ҫӗнетнӗ программӑна тата нумай хутлӑ 17 ҫурта, ҫавӑн пекех юхӑннӑ 8 ҫурта кӗртнӗ. 2024-мӗш ҫулта кӑвар чӗреллӗ поэт Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикинче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме ларура йӗркелӳ комитетне ҫирӗплетрӗҫ.